Цо агӀор аьтту агӀор. Уллехь гуш берш. КӀорга ду, тайп-тайпана духар долуш. Мозий, стигал берш а, басахьа вуьшта. ХӀоттанчу команда. ЦӀе духар долуш. ГӀалара метрик долуш команда. Цхьачунна тӀамар чу тоьхна кхара. ХӀо агӀор, аьрру агӀор, кӀорга духар долуш. Кучо ю. Чу тоьхна. Южный район, Октябрьский юьртахь. Аьрру агӀор лоруш бу команда Кучули, Октябрьский. Кучу, Кучуевский район, Октябрьский, Веденский район. Водичку возьми, чтобы так. Левзин долуш. Кучу кхидӀа. Лоруш бу уьш. Хьалаелла кхидӀа. Хоттун лоруш ю. ГӀалара метрик команда. ХӀинца. Лоруш. Аргунера команда. ЦӀе машинашка шен шу элла. Царна Дала лоруш. Алавди. Ва Алавди. ХӀокхара дона, и цӀе манашка шер до, Аргунера юй? Важа? А? ГӀалара бу. А, баркалла. Так. Так, цӀе манашка шер дона. Аргунера команда ю. ХӀара дона, уллера. Гуш шерш. Баьццара долуш, духар долуш. ГӀалара команда. Атака Карл, атака. Толам даккха команда. Дала совгӀаташ ду. Кубокаш ю, медалаш ю. Каптани Гала Дмитрий. Теренко. Первый тайм чекхийла.